Hag em eus dalc'het an enrolladenn-se peogwir e kavan e vouezh e mouezh a zo brav kwa, setu. Neuze aze eo Mari Kermarc'hed kwa, hein. Setu, neuze, allez, deus neuze. Pehini eo neuze? Al louarn hag ar rejin. Ah, al louarn hag ar rejin, tiens. Amañ, amañ. Unan, unan verr peger meus eo berr va memor. Niverenn c'hwec'h. Ar vran hag al loan 'oa desket ivez gant asambles gant Hervé bloavezh 55 e yoa brezhoneg. Bon, homañ 'meus bet desket deus nevez a-walc'h zo. N'eo ket tost a-walc'h. Ah, la connais, bon, oui. Uzet, uzet eo. Bon, bah allez, echuet e vo. Bon. Allez, lekeet neuze. Ar fablenn-mañ zo al loen hag ar rejin hag am eus desket nevez a-walc'h zo peogwir e ran skol vrezhonek skol-noz hag am eus desket, 'm eus graet da va skolidi deskiñ anezhi, setu me 'm eus ranket deskiñ anezhi. Met n'eo ket hir. Ul loen kozh o chom e Kerberc'h-Kilbignon, du gant an aon, a welas stag da ur pignon blokajoù rejin kaer, ruz ha druz ha dare evit doare. Ar c'hafard kof-moan ne ket karet o c'haout d'e goan. Allaz, gwall uhel int, gwall uhel int savet evit bezañ hep skeul diskaret. Ha, Melan, traoù rerlaz, mat ar mouilc'hi. Gwelloc'h 'vije bet chom eno da c'hoari. Hag evit echuiñ neuze.